Eestimaa, Eestimaa,
oled mu sünnimaa, oled mu südames sügaval. Hea Väike-Maarja valla rahvas. Tere õhtust, head külalised, lähemalt ja kaugemalt. Suur rõõm on teid kõiki täna tervitada ja õnnitleda Eesti Vabariigi 105. Aastapäeva puhul. Kes voodis magada, on praegu mõnustal. Maa puhkab, et võiks ärgata taas rõõmsalt kevadel. Siis sinili saab ärgata, siis laulab kuregel. Las härma puistab tuule raps nii pilvedes kui puult. Ei pelga Eesti koolilaps, ei pakast ega tuult. Kui päike on muutunud soojemaks ja sulab lumipaks, näeb Eesti maa, et iga laps on saanud targemaks. Valla aukodanikud, hea Väike-Maarja valla, rahvas ja külalised. Täna tähistame Eesti Vabariigi 105. Aastapäeva. Äsja kinnitas volikogu 2023. Aasta eelarve. Investeeringuid on kavandatud 3,14 miljoni euro väärtuses. Need on eelkõige suunatud energiasäästlikkuse suurendamiseks vallale kuuluvatesse hoonetes. Elukeskkonna osaks on ka valla teed kaasava eelarve raames Simuna kettakolfi raja ehitamine, tuletõrje veevõtu kohtade rekonstrueerimine, avalike mänguväljakute korrastamine või tervise spordiradade arendamine. Kui väike
Kui inimesel on Väike-Maarja vallas hea elada, siis suure tõenäosusega ta siis ka jääb siia elama. Oma kodukohaga seob inimesega lihtsalt kodutunne ja patriotism. See on uhkus ja väärikus, mis paneb ütlema, et kodukoht on Äntu, Avispea, Salla, Pandivere või Liivaküla. Liikumisaastal ja spordisõbrana tahaksin panna teile südamele, et kannaksite hoolt oma südameid. Üks kõige lihtsamaid ja mõnusamaid viise selleks on rahvasport. Usun, et 2022. aasta lõpus valminud väikest Maarja staadion loob head tingimused uutele spordialade arenguks ja rekordite püstitamiseks. Iseseisvuspäeva eel sai presidendilt Eesti Punase Tähe Risti 3. klassi teenetemärgi Eesti ühe suurima nimistuga Väike-Maarja perearst Malle Pikso. Kotka Risti 3. klassi teenetemärgi aga Väike-Maarja gümnaasiumist vilistane politseikolonel leitnant Tarvo Kruub. Simuna vabatahtliku tõletööde seltsi eestvedaja Mart Pruul sai päästeteenistuse hõberisti keerukate päästetööde juhtimise ja samuti silmapaistvate teeneste eest päästetöödel. Meil elavad tõeliselt erilised inimesed, siirad, tahtejõulised ja kogukonda ning kodukohta armastavad. On ju ka Eesti legendaarne president Lennart Meri tabavalt öelnud, et oma riigi eest vastutame kõik koos ja igaüks eraldi. Samuti vastutame meie kõik koos ja igaüks eraldi oma valla eest. Aasta tagasi aga tõstsime 24. veebruari hommikul oma vabariigi lipu kõrvale ka Ukraina lipu. Sellest hetkest alates on nende lipuvärvide kollane andnud värvile uue tähenduse, vastupidavus. Ukrainas toimuvat jälgides on selge, et iga riigi tulevik sõltub selle riigi rahva vaprusest. Just sellist vaprust, nagu oli meie esivanematel. Iseseisvuse manifesti originaali hoides ja kaitstes. Olgu hoitud Eesti riik ja meie valla inimesed. Head pidupäeva meile kõigile. Head Eesti Vabariigi 105. aastapäeva. Tänan! Tere õhtus ka minu poolt. Me mäletame, et Vabariigi president kutsus tegema Eestit korda. Ja kui vanasti öeldi, et ühes omavalitsuses või siis juba siis oligi veel kihelkonnad, peab olema, et see kihelkond vääris kihelkonna nime,
kõrts, kirik ja kool, siis täna on ju muudatused viinud selleni, et ka ükski omavalitsus või siis külakogukond ei saa hakkama näiteks ka ilma apteegita või autoremondita tervisekeskuseta ja ka kindlasti ilma korraliku lasteaiata. Kamara valavalitsus eelmise aasta oktoobris, 2022 oktoober, siis koostöös Eesti Arhitekti Liiduga kuulutas välja ideekonkursi ja selle konkursi eesmärk oli leida siis siia rakkesse lasteaed, mis oleks kasutusfunktsioonid kõige sobivam, arvestaks arhitektuurselt ka asukohaga ja loodav õpikeskkond peaks olema nii kaasaegne kui ka toetama iga siin kasvava lapse individuaalset ja sotsiaalset arengut. Ja väga teema, mis on siin kogukonnal oluline, et ka kogukonna plats ehk väljala peaks võimaldama siis lasteaeda kasutada erinevate sündmuste läbiviimiseks. Võistlust Tsirk, autor on Tahk arhitektid Arvi Hiir, Martin Pajur ja Tuuli Oago. Tahk arhitektid, aplaus! Ja jätkame siis eripreemiatega. Ja teine eripreemia oli tööle linnupesa. Muudio Argus. Kas nad on saalis? Juu ei ole. Kolmas koht ja kolmanda koha ideelahenduse nimi on Alevik. Selle töö autorid on 3 arhitektid. Ja nimeliselt siis Urmo Mets, Annika Laidro ja Toora Mate. Ja teine koht Leevi. Taga on arhitektuuribüroo JVR, Kalle Vellevook, Jornas Toomas Iisak, Anu Tammemägi, Tiiu Truus, Osvald Nuuter, Mari Poom. Ja meie selle arhitektuuri konkursi võitja ideelahenduse nimi on Tõmmis. Võidutöö Tõmmis autor on arhitekt Must OÜ. Ja nimeliselt Ott Talver, Alvin Järving, Mari Rass, Luisa Männilaan, Lill Volmer, Katariina Mustasaar. Esikoht! Töö Tõmmis. Tiitliga tunnustatakse üksikisikut või organisatsiooni aasta jooksul tehtud silmapaistva teo eest, millega kandidaat on aidanud kaasa vastava valdkonna arengule vallas, maakonnas või üleriigilisel tasandil ja toonud Väike-Maarja vallale kui paikkonnale tuntust. Väike-Maarja valla aasta tegu 2022 nominente esitati seekord 5. Esiteks on ette Vaskristi paigaldamine Väike-Maarja kirikusse. Me tahaksime siia paluda härra Anno Tamme, aga kahjuks seda täna siin ei ole, nii et tema kingid jäävad siis valla majja. Ja järgmisena on ette väikeettevõtte Vinkimoon osaühingu tegevus. Ja palume siia Vinkimooni osaühingu tegevjuhi Rando Vingi. Vinkimooni osaühingu tegevjuhi Rando Vingi.
Käruküla seltsielule ja kangakudumistoale elu sisse puhumine on järgmine nominent. Palume siia proua Tiia Saart. Emume kaupluse avamine. Palume siia Meelis Mitt. Me jõudnud selle aasta kõige kõrgema, ehk Väike-Maarja valla aasta tegu 2022 Väike-Maarja staadioni rajamine ja seltsimaja ümbruse ümber ehitamine. Atemo osaühingu esindaja Kristjan Otsa ja Allan Nipperi. Thank you.
seisma jääb, see on ta viis. Ja tardunud hetke näeme selgena siis. Kuula, mis osistab kõrva sul kalukeel. Südames tunda uut jõudu meil ja veel. Kiigu ja liuved jalad ei puuduta maad. Anna hoogu meil juurde nii palju kui saad. Kui on möödumas päev, õhtus töösam jälle. Siis näed, et langevad tähed on taevas tõus. Mu kodu ei piira need metsikud mäe, mis kõrguvad pilvede alla. Mu kodu ei emba ka müüride käed ja tihti ta ära mul valla. Ja tihti ta ära on valla, nii sageli valla on see. Mu kodu ei ümbritse põhjatud sood ja laaned ei valva ta rahu. Mu kodu on väike ja minuga koos mu pere vaid siia ju mahu. Mu ja minuga koos mu perevad siia ei mahu. Me oleme täna siin tunnustanud tublisid tegijaid, kuulanud kaunist muusikat ja nüüd on aega suuda maitsma. Või olete juba maitsnud? Väga hea, kui maitsnud olete. Ja ma Trahteri poolt pakutud suupisteid. Ja tahaksin veel kord tänada kõiki külalisi. Tore oli koos teiega Eesti sünnipäeva tähistada siin kaunis Rakke kultuurikeskuses ja teeksimegi ühe suure aplausi kultuurikeskuse rahvale, kes meid siin kenasti vastu võttis. Aitäh, Rakvere kultuurikeskus! Aitäh tänase õhtu korraldajatele, suur aplaus teile! Aitäh! Ei võulnud aplausi korraldajatele. Ja teeme veel ühe aplausi. Teeme aplausi ise endale, sest meil on ju sünnipäev. Aga ma pean ütlema, et pidu jätkub. Nimelt õige pea me saame torti maitsta ja saame ka siia tantsupõrandale neid toredaid samme tegema tulla, mida siin segarühm Karap meile ette näitas. Nii et Silver Aasumets valib meile tantsumuusikat. Soovin teile kõigile hästi toredat õhtut ja ilusat Eesti Vabariigi 105. sünnipäeva. Aitäh teile!